Mae'n gallu bod yn anodd dod o hyd I weithwyr sydd ar sgiliau cywir. Ond mae ffordd arall. Ffordd y ddoethach. Newch ddewis doeth a recrwtiwch Brentys. Gatwch chi greu cyflenwad o ddoniau ffresh, meithrin gweithlu brwd a medrus, a diogelu dyfodol eich busnes. Newch ddewis doeth. Chwiliwch Prentisiaethau Cymru, neu ffoniwch dim tair mil, chwech dim tair mil.